Joto no phuaing kaham. Akhe chung lai thanngnai man dei khe, tini bo phuaing yo pho uchih bo phuaing IWB kiaomo wo Isor ni kautma tini yo chung bo khorang ya mrong dei khe tini chung uchih chung khnalai phi nai. Are ong mi tini yo chung jeba samung tang ye tong pho no, je thing zaga wo tong pho no, Isor ni kautma no tini yo Bible ni kauthai rao no Bible ni nai ye pore khonaima somoi mai ya khe ongphi ye tongnang pho no, tini bo khorang yamrao dei khe Isor ni kauthai chung salai khouhmo, pore khouhmo, je thing zaga wo tong pho tini yo chung khna ye tongmai na dei hing ye tini yo chung phuaing boi yo maisaomo ma. Tini yo pho no uchih chung Isor ni kautma tini yo bo khorang deing yo chung khnalai phi nai. Are ong mi phai di chung khna na, akhe joto no phuaing kaham taoh wa joto no ma siri ou. Ong khe tini yo chung Isor ni kautma chung nai naima le, Yarung bsung sungchaihma, mtang tangha man ching yo mtang tang kholpheh noima pairi ye tini yo chung Isor ni kautma chung khnalai na. Kaumkhrouh wo soi yagmo tong, toiyong kchemo. Hing khe phai di chung joto Isor ni kauthai no tini chung khnalai na. Himba Isor Noho bai jesuh dinga bsing yo bung bai tongnaima muima rao no uaingsouhkhlai ha. Akhe Isor purthima ni sahka wo nouhbar siri khe abo toiyong kchehkhlai ha. Toi bthai pehkhau samo, akhe nougkha ni doka spung yagpai khe, nougkha ni watoi thaoh ha. Abo ni khe purthima ni toi kchehruh kchehruh ong ha. Sal 140 pai khe toi kchehkhlai ha. Akhe talsningma tal ni sal chisningma sal wo khe dinga Ararat hathái sahka wo klái ha. Akhe toiyong tal chima ni sal souhri ye kchehkhlai ni nang ha. Tal chima tal ni poila sal wo khe hathái ni bkhrouh rao nuh yag ha. Sal kurnoi lai khe Noho bung khamo dinga ni wang khusa ha. Akhe bung taukha no phiouh hoih ha. Himba purthima ni sahka wo watoi raing ya ha, jang jang bikting ye tong ha. Abo ni khe bung tauthu no phiouhphi ha, hakhoung sahka ni toi kcheh de kcheh ha nai yag naima. Himba abo tauthu krungha pho bathaoh thai kroi ni bung abo dinga wo uchih pheraophi ha. Tma ong mi, toiyong purthima sahka wo kchehsouh ya kha ong mi. Are ong mi, Noho bini yak sukhlai ye abo tau no dinga wo lasoing ha. Noho tre salsning naisingphi ha. Akhe abo tauthu dinga ni tre dopheha hoihphi ha. Akhe abo tauthu sarui khe pherao ye phai ha. Akhe nai di, bini bkhu wo olib blai kta ba ye tuibi ha. Are ong mi, Noho purthimbi ni toi kchehkhlai ha hing ye si ha. Abo ni khe bung tre salsning naisingphi ye abo tauthu no hoihphi ha. Akhe bung tre le pherao ye phai ya. Borsi 600 borsama ni poila tal ni poila sal wo purthima salka ni toi raing ha. Akhe Noho dinga ni nouhkhong khusa ye nai mi, nai di, hakhoung rao raing ha. Talnoima tal ni sa kholpheh sningma sal wo purthima raing ha. Abo ni khe Isor Noho no sa ha, Nung nihih bsa rao akhe bsa rao ni bihih rao no tui ye dinga ni thannglai di. Nung bai tongnai jesuh rangma nangma rao no, joto tau rao, muima rao, akhe ha wo manaima youngsa kuhsa rao, Brao joto ha wo bsa ba ye gbangma khe ong ye purthima sahka wo tongmai yag nai. Are ong khe, Noho, bini bihih, bsa rao akhe bini bsa rao ni bihih rao no tui ye baihkhouh ha. Akhe jesuh muima rao, youngsa kuhsa rao, akhe tau rao, akhe ha wo jesuh manaima rao, dinga ni janja ni mchro mchro khe baihkhouhlainang ha. Noho mungdali thaih rimo. Abo ni khe Noho Kchusoyang ni panda haya tuisa ye, abuyama muima bai tau rao no jatboi maha maha la ye haya sahka wo saukleing mungdali ri ha. Are ong khe, Kchusoyang abo ni bahaing mtoma no bahaing la khe, bini bkha bsing bsing ma sa ha, Brouh no bung chrai baja ong tong phuh ni ching yo, bini khaphang ni choungmo hamya ongmo no si ou. Himba tre le ha wo bodei ni khe le batismai si ya. Akhe taoh wo ang khe dei khe ye tre le jesuh rangmanangma tongnaima no le skmoih si ya. Purthimbi hing ye tongsongha wo le kái jora, bthai thai jora, kchang bai ktong, saltong bai masing, sal bai hor kroih ya ye ma tong nai. Khe tini bo phuaing aida mi kheomo wo chung Isor ni kautma chung khnamo le chung bo suh nung nai. Are mi chung ro wo srai khe chung mai ha. Tini Isor Noho ni nouhkhong akhe Noho bung sasaoh no brekhe bung drao ye toing, akhe toiyong kchehmo ni kautma rao chung khna ha. Akhe abo dei khe no Isor bung brouh thih khe tongmo ni deing yo Noho no bung drao ou. Draomo ni khe ro wo, tre le purthimbi yo brouh tongnai rao no ang skmoih si ya hing ye Isor bung kau rimo ma ro chung paithaohmo chung mai ou. Are mi bodei no tini chung Isor ni kautma chung khnamo ma, nung bai ang chung joto tini bo Isor ni kautma je thing zaga wo tong ye tong, khna ye tong pho no, tini Isor nung bai pho tong ou. Noho no bung draomo dei khe, nung beingtai biaram, khaukchuima, ma chá ya de ong tong ha, ma nung ya de ong tong ha, khaukchuima jate jani ni sahka wo nung kláiphi ye tong pho, Isor se nung no drao nai hing ye Probhu bung kau sa ou ro wo. Are mi tini yo chung joto khathoi ye tongnai rao chung kha bainai kroi, kosto jate jat chini sahka wo souhphai pho, Isor se Noho no khakhoma rimo dei khe chung khathoinai rao no bo khakhoma ri nai. Are mi tini yo bo phuaing aida mi kheomo wo Isor ni kautma chung khnamo le bo suh nung nai. Are mi khnai ni sal phuaing aida mi kheomo wo pho tini yo chung usi Isor ni kautma bai tini yo chung malai nai. Are bo Isor ni kautma tini yo chung thaiha thai ni chung sa ye khnalai ha. Bo Isor ni kautma chung sa khnalai thing yo pho, tre chung bchimai nai bai simai nai, Kchusoyang Probhu Jisu Khristo chung joto ni sahka wo kta khe srabo ri ni ong thou khe bo suh sa no, tini bo phuaing aida mi kheomo le chung mthaohlai nai. Are mi joto no phuaing kaham, Isor joto no srabo ri ni ong thou. Amen.